Puila o jotono hambai. Tini kha actually khammani din bo hinmai, wngkha khusini din bo hinmaio. Chini 36 Santri Bazar ni keha village, Rajapur village, Rajapur village, Lalmira Para. Chini angphayung Mantu Kumar Debbarma. Bini nok goto election chini result ni poro bini o phaiye BJP duskriti rok pura nok binas khe taisi paiha, busi paiha. Ke kono rajnitik dol o har jit tong phano keha bekti sarthe proti khe attack khemo abo gonotontro babe onek oporadh. Arphoro tini chwng chini 36 Santri Bazar Tipra Motha rok chini yao chwng power twi bimaya pho, chini bwkhani sahos tongo, chini bwkhani maya momota tongo, chini bubagrani ashirbad bai khe joto Tiprasano help khe anima nangkhroknaima tini jorao chini bwkha bai angmo bai tini rao chwng phaiye sokphaio. Chini roni sub zonal chairman angphayung Ranjit Reang, chini ograni bisingo chini ata Jubo, ata Jyotilal, chini sir Manoranjan, sir Jiten, ata Manik, chini angphayung Milon song kwbangma. Tini chwng 30-40 jon chini 36 Santri Bazar Tipra Motha warriors rok phai. Chwng bini nokno je mai si chwng phaiye chini hogra jagra no help khemo bai tini chwng bini nogo tangrini hiye phailaiha. Abo loge jara phainai chwng ottonto khusi khe tongo. Bano chwng ek bothor mai charma bebosta chwng abono no khelai tongo. Oneke kesuri songlai tongo. Kormi rok kha baiya chwng bubagrano defense lai chini Tiprasa thangsa ni marini twiye tini chwng bodi khe tanglaiye tongo. Chini kormi kwbangma bodi khe dukho kosto mai tongnaima tre tongo. Mami hinkhe rajnitik babe misil meeting o moha chwngno gali galas thangya. Chini ro 36 Santri Bazar o personal attack chwngno kwbangma khe omo tongo. Chini media bai no puila no hambai ma phaio. Chini bo phaiye news cover khe thangni bo panda o. Hinkhe tai pho chini sir pho sa tha je mano twiye bo hinkhe jotono mo na bo chwng kama kheno siha abo jotono somoyo chini takhuk gram family o char jon tong, char jon chini bini mano bo bo o bini sano bo bo o nok to busi ha busi ha brang je nok tongnai rok no brang ma oporadh abo din khe buk khunang thango. Mane ekta chwng hai khe khamuk khe ma ja ma tang abo poristiti no. Bodi ma rok tang thwi chwng ma sao. Ma mi khe rajniti le nini permanent ya. Thangnai phainai. Nwng rajniti khe di, nwng rajniti khe nwng bru rok no brekhe hayokmo bai. Nini rajniti no tei brekhe development khe mani abo se nai di. Nwng bru no bu to nwng busimo bai kuno din rajniti development wngya hingba nini sutro se barinai. Ang bo sancho nini politics le permanent ya. Nwng ang chwng se permanent bo bodima nini biskango tre je kuno bru bai pho bodima bebohar ta khedi ta pho ta bulai di ta pho ta salai di mai khe nang brang no nang di je ma chaya ma nungya brang emne family ma ta se. Dine ane dine khai aboni family no nwng busi khe brang bo 10-15 hajar tin pailani kham khe ya. Saha cha ye, mane sahani hajira khiye, saha cha pai ye, abo 10-15 hajar brang income khiye bo tin bulani, brang onek mata tongo. Ambo simbo no chwng brang ma, ma khayo bo no poristiti no, bo no last o jahate bwskango bo ma bulai tulai nini hingsa rajniti jate te tang. Ani party ni borok rok phaiwi, ano help khaiwi, bumno swnamnani bagwi phaijak. Dwkha, somoi rimaya, chini sir song bo phaimani bagwi karon nini borok bo, borok bo hoito ang se kharma tong, borok bo teibo o somoi tongna, hani bo jehetu phaimaya, hingke tini somoi kaisa naiwi phailaikha ta chini sir rok. Ramlai kha, mila. Ang ayang tongmani no, Amsora o tongmani, hingke ani babu thwimani pore ang nogo phaikha. O nogo bo kosto mosto khe babu pairimai phano ang nogo tubui dugar janla lagwi kosto mosto khe hapaikha. Je mani tobo tin saka rogo bati rok togwi maya, hai kosto kosto mosto khe tongphaimani. Hingke tabuk ei pore rajniti dol rok birodhi khaio hinwi ano borok adino phai hai khe. No bukha, ani amano bukha, baji bo soka, nogo direct shoot khai baji bai. Erpore ang ani bwswk khe ang ma kharka kirwi, sajana kirwi ma kharka ta. Hingke erpore borok nainai ba tin dang dang khwnawi, horo ang haino, "Ayo," onyo jaga thik khe nai phai nok obostha kwrwi, current bo pura tokol baijak, ses, mungsa kwrwi.